Ша шен когах тапча а ведда боху бакъ ду аьлла, и хаьттинера соьга дона. Аса бакъдича сайн биографи, интервьюшкахь дона цхьацца информаци йо ас биографически. Ну, YouTube чохь ас сайн биографи йийцина яц дона. Ас делахь цунна а жоп лур ду, хӀунда лур ду тахана оха арабаьккхина болх, хӀара съезда, оха съезда новкъа хилийта, тхо ченал хьаьрчо гӀерташ дуьйцуш хӀумаш долу дела, бакъ доцург бакъ дац и дӀахаийта. ХӀунда аьлча нехан дог дотӀуш ду дона. Суна, со цхьанний Удуговс главнокомандующий ца хӀоттийна, я Удугове цкъа полномочий хилла а яц цхьа главнокомандующий хӀиттавайта дона. Аса куьйгалла динарг восточный направление ю. И направление общевойсковой хилла яц. Именно жамаӀате дона, шен структурашкахь дона хилла йолу направление ю иза дона, органал дехьара ДегӀаста кхаччалц дона. ТӀаккха сан ког а дона тӀом бале шу хьалха лазийна бу. Гуьмси чохь тӀом, Гуьмси чохь и питана хилли бу, лазийна а ву со масех бутт хьалха дона. Шо сов хан хуьлу, ну, 98-й, 99-й. Масех бутт белира дона. ТӀаккха и лазийна ког болуша хилла ву со оцу тӀам тӀе араваьлла. Со дӀаваха йиш йолуш вара. Соьга тхуна оьшург хьан ког бац, Джамбулат, хьан корта бу, сацахьара аьлла, суна тӀаьхьалаьтташ болу куьйгалхоша дехар дина сеца а вара со, ас элира, шун корта эшарх со дехьале, хӀара корта йилла беш беган сан когаш бу шуна аьлла. Суьрташ а ду шуна, видеош ю шуна цу заманера, Ӏаснаш тӀехь волуша болийна бу аса шолгӀа тӀом дона. ТӀаккха цхьацца Австрехь дона, цхьа нах бу бах дуьйцуш иза, бераш вахьа тӀе сведда боху. И бераша сайга аравала аьлла, омра динчул тӀаьхьа, дуьххьалера тӀом болабелла биъ бутт баьлла хан ю иза дона, биъ бутт чохьа. Ӏаснаш тӀехь воцург ма йоккха топ тоьхчий, дӀандаргехчий, вахьа таӀа, вахьа вижа, шен аьтту хуьлу. Со нисса ирахь латтий бен, Ӏаснаш тӀехь аьтту ца хилла. Я кхоччуш вахьа вижа везаш, ког сатталуш хилла вац со дона, тӀаккха лекха а ву со дона, иштта цунах ийза а ца велла со дона, мохь а новкъа а бара суна, хӀунда аьлча хьо тӀам тӀехь валахьа, гехь цхьа мохь боцуш, дӀакхуссу патарма, туху герз а дона, доцуш тӀом бан а ца ло. Иштта хьолехь волуш со гина а ву, тӀаккха аша хӀун боху ца хаьа суна дона, цу хенахь хилла волу Цакаев Рамзан, Бараев Ӏарби, Шамиль Басаев, цара-м тамаш бора со оцу хьолехь волуш, оцу тӀам тӀехь со сацарна а, со леларна а дона. Иза цхьа кхетта лазийна меже а яц иза дона. Ша гола чуьра йохийна, мача чохь, кӀажи тӀехь волуш даӀ санна, голи чохь долу даӀ ду иза. Оцу даӀций, Ӏасана тӀехь валахь а, ахь ког вахьа мосазза била, оцу даӀ тӀебуьллуш бу ахь, сан дона, хьайн ког вахьа ца буьллуш ма ца волу хьо дона иза. ТӀаккха цо деш долу лазар сан болевой порог лахара яц дона, оцу хӀуманна са а тухуша, масийтта баттахь лаьлла со дона. Со дӀа а кхаьчча, Гуьржехь суна операци ечу хенахь дона, и ког баста а баьстина, эцчуьра хьалагинчу хенахь, цигара и ортопед цецваьллера дона, со меттавеанчу хенахь, мел лаьлла хьо цу кога тӀехь иштта волуш бара. Шарахь со лаьлла аьлча, вай нохчех цецвуьйлуш вара-кх дона, иштта лазарш тӀехь муха лаьлла бохуш дона. Цундела уьш хабарш ю, тӀом баьлча, тӀом ца бан дона, когах тапча тоьхна ведда боху. Со и тӀом бале шу хьалха лазийна а ву. Иштта и ког болуш, я оперированный а воцуш, эцчохь костяной осколкаш йолуш, разорванный связкаш а йолуш, оцу кога тӀехь дона биъ баттахь тӀом бина ву со араваллалц дона. Цул тӀаьхьа и ког кхин гӀерта лардехь меттабеана а боцуш, Яндарбиев Зелимха са а катарехь, ма гӀо хьо лелор вац бохуш, бухахь болчу накъосташа дона, Мовсар вара тхан вешин цхьана классехь дешна а волуш, Бараев оцу Москва чу ваханарг. Цо кхин болу вежарш, накъосташ дона, ма гӀо бохуш, чу вахана а ву, сайн дагахь балам ца бита, хӀунда аьлча шена отмазкаш еш лелаш дуккха нах бу аренца дона. Чу а вахана, цул тӀаьхьа шарахь сов кхин цкъа лела а лаьлла, со лелалучул дона. ШолгӀа ара волчу хенахь непосредственно президент Аслан Масхадовс аравала аьлла, араваьлла ву цхьа определённая миссия йолуш, Зелимха тӀекхачо дона. Иза кхочушйина ву дона. Всё, и вопрос ас закрывать деш ду шуна дона. Шена хезчунна хезна, ца хезчо шен хабар дуьйцу ма дара дийцича дона. Со вешан къамелаш дац уьш дона. И дуьйцуш берш бу, шаьш муха нисбелла ара ала деза цара, ведда ца ведда боху. Ерриг отряд дӀа а хӀоттийна, Мартан тӀехь. Цхьа совхоз контора яра иза дона, иштта хьадаьлла приказ ду, руководство передать дина сайн наибе дона, эскар куьйгалла тӀехь дона. Хаза по форме, как положено, войско передать дина, дӀавахана, ара а ваьлла со, хӀун жамаӀат тӀемера ву, уьш сан подчиненехь бу бохуш, гулвелла а ца лаьлла со дона. Со ца вахь, ас юха эскар хьаоьцур ду, ца вахь, хьарушна куьйгалла. Ма деза дӀа передать дина хьавеана дона. Цундела и хабарш дуьйцучара шок лоькху дона.